Маю шуточку, ты жадаеш потом пачаставаць? Угу. Трэба яшчэ адзін тэлефон Яшчэ адзін аператар. з хаты браць. Мне здаецца, я блендером дома зрабіла хуже, чым тут, Горш? Чым тут? горш, чым тут скалка. Нітачкі аніякай няма. Будзе экспромт. Ой, утки. Я з гэтымі качкамі бегала, змерзла, яны такія шустрыя. Вай-вай-вай. Ой. Ой. Усё? Так. Ну, староявний. Талерки, добре. Ну, не старайся. Добре. Нет, там уже слишком было. Да? Ну, ты там ходишь, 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 ходишь. Колькі ты спаліў? Три штучки. Сидять чотири. Гэта у працэнтах сколько? Сколькі? Полову процента. 50? Полову проценту одного. Там вся целая коробка. Да? 1%. Ну, один, можа, 10? Полтора. Не, один. Один? Ну, чакай, можа. Яшчэ крышка не закроется. Павезем назад. Да. Усё не спалім ніяк. На паўзімы дров у коробцы. Калі мы один раз у месяц выязджаем, то тады да. На ўсю зіму. На Ну, тры разы. па траціны коробкі Траціне кароб. паліваеш. А там глядзіш яшчэ што-небудзь. Яшчэ нешта папілім дома? Полочку Тут па нейкую? адной бярозцы класці, менш казырыць. Яшчэ ёсць вялікая полачка. Трэба купіць на яе месца маленькая? новую. Гэта была маленькая толькі. 2 месяцы з намі каталася. Нешта не хутка. Цёпла, як мне спадабаецца. Да, тепленький кубочек. Не вельмі крэпкі, хочаш Не. раскаштаваць? А мою шишечку ты ожидаешь потом почастовать? Угу. Всё ж, Гродно, Гродно. Вось лепш на касцёр бы з'ездзіла з дачкой. А, не, у нас тут толькі два стулы. Для цёшчы з цесцем няма. Са сваімі патрэбна з хаты ехаць. Кураные. Скураныя берцы беларускія, да. Кураные берцы. Гэта толькі падошву магчыма прапаліць. Але аднойчы я ў такіх тушыў вогнішча. Нармальна, нічога ім не было. Че так трапилось, что ты тушил в огне? А ў лесе трэба было хутка з'язджаць з месца. І таму, каб не заліваць нічога, затаптаць было неабходна. Вельмі цёплае полымя. У меня чай не надто теплый, он мне, здаецца, так подостыл. Танюткія для восені, для зімы кубачкі. Кубачак добры, ён цёплы. Мне здаецца, што ён усё гэтае цяпло аддаў гэтаму посуду. Шмат часу рабілі іншыя справы, пакуль дайшлі да гэтых. Минуту 40, хвіліну, минуту. Дык -1. Ну, добра. А калі бы мы хайпавалі нашых падпісніках, мы бы зараз гаварылі не -1, а -20, -40. Не, на 7, -27, -47. -40, 40. -47. Але няма зусім снегу. Выжыванне. А кавовых? Я смак така. Вишневое молоко відчувається. Угу. Вишневое.